Allora, ragazzi, per Natale andiamo all'Etnapolis. U sintisti? Voli iri all'Etnapolis? No, per favore. Ma cosi di pazzi! Io non ci voglio venire all'Etnapolis! Non ci voglio venire! Stronzo! Allisciamu. Ragazzi, finiamola a fare gli scemi. Dobbiamo fare quest'anno le cose serie, quindi tutti ci siamo quest'anno. Io già sugnu invitatu. Ah, unni si? Comu unni sugnu? Sugnu unni me frati, ca si maritò passannu aeri, e quindi ci haiu a ghiri. Chi fazzu? Ci pozzu diri ca non ci vaiu? Mi pari mali. No, ma chi c'è? Cioè, va. Merda sei. Ma comu medda? Sei cchiù medda tu ca non mi dicisti nenti, ca poi puru iddu non mi dissi nenti. A dirici qualchi cosa, nenti. Un ci u dicisti? Un è veru. È iddu che è merda, un m'ascunta mai. U sa comu? No, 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 tu sei farsu. Picchì io all'Etnapolis ci voglio iri e non organizzi mai niente. Sì, bastardo. Un è veru. Sì, io ci voglio bene, sì, sì, vediamo. Ma botta di sali! Tu t'anziani ti fai le minchi tu, picchì ogni botta tu decidi pi mia, bastardo! Buttana! Disgraziata! Ti dissi ca t'ha fari i cazzi tu, capisci? Picchì ci voglio io all'Etnapolis! Oh! Minchia, su picciddi precisi. Perché? Ma comu perché? Perché ogni vota fannu buidiellu, su genti di fangu, e pi chistu più che altru non voglio veniri, se no vinissi. Tu che ne pensi? Che pinzà? Vabbè, vai a caco, con permesso. Strunzu! Oh, guarda che ti sentivo! Ti dissi ca si strunzu! Minchia, unu mancu cacare pò fare! Oh! Oh, veni subito! Un chiuivo a chiddu non vuleva veni, oh! Fatemi nesciri, oh! Ma che dici? Oh, ma veru è? Vi fazzu Sì, veni ccà, veloce! Dai! Vi fazzu mangiari i cugghiuna! Aspetta, chiudi, aspetta, aspetta, oh! Giustu facisti, accussì si nsegnanu a veniri cu noi, un ha da fa, oh! Fatemi nesciri! Accussì. Un chiuivo! Giusto, merda, sei un merda, oh! Mi scippa aricchi! Oh, mutu, mutu, picchì ora iddu si caca, picchì iddu puru ci voli beni all'Etnapolis, u capisti? Picchì...